Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Tikulandireni lero lachiwiri pa 6 August 2024 lomwe ndi tsiku limene tikuchita chaka chakusandulika kwa Ambuye Yesu. Chaka chakusandulika kwa Ambuye Yesu. Ndipo mawu amene akutitsogolera pa chaka chimenechi oyamba akuchokera m'buku la Daniel mutu 7 kuyambira ndime ya 9 kulekeza ndime ya 10 kupitiriza ndime ya 13 mpaka ndime ya 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Ayamikani Chimbeta kuchokera ku Dwangwa Outstation St. Barnabas Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri achokera mkalata yachiwiri ya Petro Oyera mutu 1 ndime ya 16 mpaka 19. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Atriza Nansongole kuchokera ku Dwangwa Outstation St. Barnabas Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino uchokera mu uthenga wa Marko mutu 9 kuyambira ndime ya 2 kulekeza ndime ya 10. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni abale anga okondeka tikhale limodzi ndi kusinkhasinkha za chakachi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Danieli. Ine ndikuyang'ana ndidaona mipando ya ufumu ikuyikidwa pa malowo, ndipo mkulu amene analipo chikalire atakhala pa mpando umodzi. Zovala zake zinali zambe ngati chipale, ndipo tsitsi lake linali loyera ngati ubweya wa nkhosa. Mpando wake unali wonga malawi a moto, mikombero yake ngati ya moto woyaka. Mtsinje wa moto udatuluka kumayenda patsogolo pake. Panali chinatindi cha anthu omutumikira, panalinso chinatindi china chochuluka kupambana chinacho. Chimenechi chidayima pamaso pake. Tsono bwalo lidayamba kuweruza, ndipo mabuku adatsegulidwa. Pamene ndikaonabe zinthu masomphenya usiku, ndidaona wina ngati mwana wa munthu akutsika ndi mitambo ya kumwamba. Atayandikira mkulu amene analipo chikalire uja, ena anamuperekeza kwa mkuluyo. Pamenepo adamupatsa ulamuliro, ulemerero ndi ufumu, kuti anthu a mitundu yonse, amafuko onse ndi azilankhulo zosiyanasiyana azimutumikira. Ulamuliro wake ndi wamuyaya sudzatha. Ufumu wake ndi wosagawikana, ndipo sudzawonongedwa. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu ankalata yachiwiri ya Petro Oyera. Okondeka,
Ife sitidatsate nthano zongopeka chabe. Pamene tidakudziwitsani za mphamvu zawo ndi zakubweranso kwawo kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Koma tidachita kuona ndi maso athu ukulu wake. Iye adalandira ulemu ndi ulemerero kwa Mulungu Atate. Ndipo adamfikira mawu ochokera kwa Atate a ulemerero akuti, uyu ndi mwana wanga okondedwa, amene ndimakondwera naye. Ndipo mawu amenewa ifeyo tidawamva kuchokera kumwamba, chifukwa tidali naye pamodzi pa phiri loyera lija. Motero tikudziwa ndithu tsopano kuti mawu aja aneneriwa ngoona. N'kwabwino tsono kuti mwayang'anitsitse ngati nyali yowala malo a mdima, kufikira nthawi imene kuzayambe kucha, pamene nyenyezi ya mamawa izayambe kuwala m'mitima mwanu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu Uthenga Woyera mungadalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Patapita masiku 6, Yesu adatenga Petro ndi Yakobo ndi Yohane, nakwera nawo ku phiri lalitali kwa okha. Tsono maonekedwe a Yesu adasinthika iwo akuona. Zovala zake zidasanduka zowala ndi zoyera kuti mbee, kupambana mmene mmisiri wina aliyense angayeretsere nsalu pansi pano. Nthawi yomweyo ophunzira aja adaona Eliya ndi Mose akukambirana ndi Yesu. Petro adauza Yesu kuti, aphunzitsi, ndi bwino kuti ife tili nawo pano. Tiloleni timange misasa 3, wina wanu, wina wa Mose, wina wa Eliya. Ankatero chifukwa chosowa chonena, pakuti iye ndi anzake aja analagwidwa ndi mantha akulu. Tsono padafika mtambo nuwaphimba, ndipo mu mtambomo mudamveka mawu akuti, oyo ndiye mwana wanga amene ndimakonda, muzimumvera. Mwadzidzidzi ophunzirawo poyang'anayang'ana adangoona kuti palibenso wina amene anali nawo pamenepo koma Yesu yekha. Pamene ankatsika ku phirilo, Yesu adawaletsa kuti zimene adaonazo asauze wina aliyense mpaka Mwana wa Munthu atauka kwa akufa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pachaka chimenechi cha kusandulika kwa Ambuye Yesu, tifuna kuphunzira koyamba Mulungu ndi ndani. Ndipo kachiwiri pochokera mu Uthenga Wabwino muchatsopano tifuna kuphunziranso za yemwe tiyenera kumumvera. Koyambirira, Daniel akubweretsa chithunzithunzi komanso kutsimikiza za Mulungu. Ndi Daniel akuyankhula mwamphamvu bwino lomwe kwa ife tonse, ndipo akutsimikiza kuti Mulungudi alipo. Ndipo kwa iye akuona ulemerero wonse wa Ambuye Mulungu, ndipo akuona mphamvu ya Ambuye Mulungu. Ndipo zonse zimene iye ali kuyankhula, mpando wake unali wonga wa malawi ya moto, mikembero yake ngati moto woyaka, mtsinje wa moto udatuluka kumayenda patsogolo pake. Izi ndi zina mwa zinthu zimene akungofuna kutenderera nkhani yonseyo, koma koposaposa kutsimikiza zakuti Mulungu alipo. Ndipo ni Daniel yemweyo amene akutsimikizanso za Mulungu Mwana amene ndi Yesu Khristu. Ndipo akutsimikiza onena kuti ndi ameneyo amene mphamvu zonse ndi ulemerero lonse zidaperekedwa kwa iye.
Nzosadabwitsa kuti tikamanena pemphero lathu la kumvera kwa apostoli limatsimikiza zonsezi. Koyamba, Mulungu ndi ndani. Kachiwiri, Yesu Khristu ndi ndani. So zonse zimene Daniel adayankhula kapena adaona m'masomphenya zikutsimikiza za Mulungu. Tilipo anthu ena amene mwina timadzimva tinzeru. Tilipo anthu ena amene timadzimva chuma, amene timadzimva kuti tafikapo, timatsutsa za Mulungu. Ndipo timakhala tikulengeza ndi kumakuwa kunena kuti Mulungu kulibe. Alipo mayiko ambiri amene afuna kutsutsa zakuti Mulungu alipo. Daniel akuyankhulatu momveka bwino lomwe kuti ndizoona ndithu Mulunguyo alipo. Ndi nthawi zina tizikhala anthu odzichepetsa makusana. Kudzichepetsa ndi kwabwino kwambiri. Chifukwa mwa nthawi zonse ukamayankhula kuti Mulungu akulibe, ukudzitsutsa iwe mwini. Mawu kuyankhulirawo, moyo kuyankhulirawo, umene uli nawo, nzeru kumene kuzitamandazo, sudazikemo ndiweyo mwa iwe ayi. Zidachokera pena pake kwa wina wake. Ende ameneyoyo ndamene kuthekera kochotsaso moyo, kochotsaso nzeru zimenezo, kochotsaso chuma chimenecho. Ameneyo ndamene pamutcha Mulunguyo. Ndipo ndi yemweyo amene amapereka oda ya dziko lapansi. Kucha, kuda, amaperekanso tsogolo la zinthu, zimera, zikula, zimwalira, kapena zifa. Zonsezo wina wake adakonza kale ndipo wina wake adayika zonse mwadongosolo lake. Ndi timaona nthawi yonse mphamvu zimene zili pa dziko lapansi pano. Sizidangochoka pena pake popanda china chake. Ambuye Mulungu ndi amene ali responsible pakubweretsa zinthu zonse zija. Ndiye pena mukakhuta mgayiwa, chepetsani makula mtima ndi Ambuye Mulungu. Tamanthokoza kuti mwakhuta. Basi, sitamanda na Ambuye Mulungu wakudyetsani. Tamanda Ambuye Mulungu akupatsani nzeru. Koma zomafunanso kumugaukira ndi kumanyoza kuti Mulungu kulibe. Kufuna kuwasokeretsa mtundu wa anthu. Mpake Mulungu amanenetsera kuti anthu otere ndi bwino kumangira chimwala cha mphero ndi kuwaponya pansi pa nyanja. Asaonekenso pa dziko lapansi. You are worse than the devil himself. Ndi Ambuye Mulungu akutikana ndi kutitsutsa, monga Daniel akutsimikizira tsopano Mulunguyo alipodi. Ndipo Yesu Khristu ndi amenenso ali Mulungu mwini. Ndipo ndi yemwe tsopano amene ndi ulemerero wonse ndi mphamvu zonse. Mawu abwino kwambiri zedi. Tithokoze Ambuye Mulungu pakutipatsa mawu amenewa. Ndipo ife tonse tilingalire bwino lomwe za Mulungu mmoyo wathu. Alipo Ambuye Mulungu. Yesu Khristu ndiye Mulunguyo amene ali ndi ulemerero wonse ndi mphamvu zonse. China chilichonse chili mwa iye. Motsimikizira zimenezi ndi uthenga wabwino chatsopano. Pakuti pozindikira Ambuye kuti alipo bena ma doubting Thomases, akuwaonetsa tsopano ophunzira ake atatu amene Yesu Khristu adathe kupita pa phiri pa tsopano naonetsa ulemerero wake. Tikumva za Petro, Yakobo ndi Yohane. This is a historical fact. Ndakutipatsa tsopano kuti ndizoonadi ndipo mboni ndi izizi. Akuwaonetsa ulemerero wake umene Daniel adauona kale poyamba paja. Kusandulika kwake tsopano kumene kukuchitika mmonekedwe. Silukamba kusandulika kumene anthu mmakudziwa kodabwitsa kwina weka kwa fitifiti kunomothululuka kakutali. Silukamba kusandulika kumeneko. No way. Tukamba za kusandulika mmonekedwe aulemerero wake wa Mulungu. Ndeti siyanitse bwino lomwe ndi zina timazona kuti aya ngoma kuti mwakuti komatu zili motere ichiso chikuoneka motere. No way. Situkamba zinthu zimenezo. Amapita kukamba kusandulika mmonekedwe kwa Ambuye. Waululiranso anthu aja kuti siyani kukayika. Mulunguyo ndi amene. Ndipo Mulunguyo alipo ndithu. Ndakuonaponso Mose, akuonaponso Elijah. Timakhala timayankhula kale zakutsimikiza za maprofeti komanso malamulo a Mulungu kuti amamiridwa ndi anthu awiri amenewa. Timakhala timatsimikiza zinthu zimenezi zonse zija zotithandizira kumvetsa kuti Ambuye Mulungu alipodi. Ndicho sangalatsa ndi mawu amene Ambuye Mulungu akuyankhula
uyo ndiye mwana wanga amene ndimakonda, muzimumvera. Kodi mumamvera yani? Mumamvera yani? Nthawi zina zimadabwitsa kwambiri zedi kuona mmene anthu mwano uliri wadzadzira mwa ife. Mumamvera yani? Ena we are busy kumvera sing'anga, ena tili busy kumvera mabodza, ena tili busy kumvera ziti. Ndi Ambuye mwachita kutipatsa ndithu, chonde muzimumvera uyu, muzimvera Ambuye Mulungu. Ndipo chimene chadachika mu mtima mwathu, mmoyo wathu, chimene chimakhala chikuyankhula nthawi ndi nthawi, mpaka mu nthawi zonse akamachita china cholakwika, Ambuye Mulungu amakuyankhula ndithu, siya ukuchita chinthu cholakwika. Ukamachita cholondola amakutsimikiziranso, yes, go ahead, ukuchitacho ndi cholondola. Koma kuti munthu sopano, munthu mwayekha sopano ndi amene amasankha kumvera china kusempha zimene Ambuye Mulungu akumuyankhula. Mpaka munoti pene tikuchimwa anthufe olede mmoyo wathu makhala tatitsutsa kale. Kwa ina amene simunabeko ndiwo mumphika, makamapita wakabando kuja simukangolowa mkhichini ngati mukulowa mkomo mwanu mu nyumba, no, maufulu mumakhala masochi uku. Olede chimene chikupangitsa kuti uzipanga cheucheucho ndi chani? Kuzitsutsa ukuchitacho ndi cholakwika. Upisa mumpoto muja kuma pang'ono buluza sango gwa kwa masiphuma ake mene muja tawa. Chimene chikuthawitsa ndi chani? Ukamachita zinthu zosayenera olede chimakutsutsa china chake. Ndi Ambuye unena kuti chonde muzimumvera Ambuye Mulungu amene amakhala kutiyankhula pasi pa mtima wathu. Kodi mumamvera yani? Amen.